Kanisa ya AIPCA nithiritwe ikimeneria bunene wa mba bwa ndithia buria bwithiritwe bukiongereka mono mono nteere cia Igembe, aria baugite kinya ni kwithiritwe gukiumirira uragani kiri wamba bubu, nandi bakiromba minista wa ukaria bwa ndene Professor Kithure Kindiki ethirwa akiingia wirane bwawe bwa gutigirira ukaria ni bugwikwa nteere iji. Hatuwezi kubali watu wakae Nairobi watu wakikufa. Tumezika watu wengi sana. Na tumechoka. Tumechoka watu wa TV. Tumechoka wananchi wa Kenya. Watu wa Igembe tumechoka kuzika watu. Tumechoka. Akiaria kiathoni gia kwamura apasta wa kanisa cia Independent nteere cia Kiani, Bishop wa Igembe North East Diocese, Toe Joshua Kiranja, nameneretie makarika magogagia bokaria na mbithukira cia kimagaindi iria itumite antu ba Igembe baithirwa bena uguaa bwingi na kinya gutigwa bamwe bari nkia mukeo nontu bwa kwijirwa ndithia ciao. Kithure Kindiki ni Mumiru na Japhet Koome nuu? Nende no nkuuria atiri, kinya kwi Igembe North ri, kwi o tukacia ri, kwi o twira ng'ombe ikathiatwa ri, kwi o twira utindwa ringi ri, kwi o twira ngari ikayanwa ri, kwi o twira kambi ciokwa ri, tumesaidika na nini? Bwana asifiwe. Ningetaka viongozi wetu wa Meru, MPs wetu, kama hamtaki tuweke lawama kwenu, tuiteni mkutano, tufanye maandamano hatari sana watu wa Meru, sana watu wa Igembe, kwa sababu serikali hii imekuwa kama ile ya Rais Moi. Wakati wa Moi ndio wakati watu waliuawa. Nimezika watu, nimechoka. Wachungaji wengine wote tumepeleka watu kaburini, vijana, mama ni wajane, tumeachwa na mayatima, kwani hatuko Kenya? KPR imekuwa chorus. KPR imekuwa chorus. Samburu kuiya ng'ombe wako na bunduki ya serikali. Hawa Borani wote wako hapa, bunduki ya serikali. Yesterday tukiwa kwa mkutano, DCC wa Borani. Hapa, hapa tu. Ati mzee alimwambia vijana wako walienda training, antu 60, wapewe bunduki. DC akasema, aandikiwe majina ya watu wapewe bunduki, antu 60. Nandi batwi ri, riria biutwarwa ri, ni micinga ya thirikari. Ti sawa sawa? Ni micinga ya thirikari wita atia? Yutwarwa. Nontu Thamburu ria wite kuma Thamburu, ni KPR ikuiya ng'ombe. Bani inya uniform cia thirikari. Thirikari ya Ruto, kabwatwa metho mwanka tuthire, ankuria bunge wetu wa Meru ringi, babu itobwere kura, tutikwenda ubulauma. Mheshimiwa wetu akurita ngugi nyingi muno, akora ICS, akora munene wa borisi, nontu tukwona ya kabwatila, ithui tubwati kuua mbu twi kintu kimwe, twite maandamano, twite mwanka State House, tukuua mbu no. Tukara kwethia uu, ana betu baukua, ekuru, karibu baita botiwa ntiwa. Ugu indi, na kuromba atongeria a bonthe ba Igembe bario kinya ma MCAs na kinya mubunge bagwatanire na batigiri bakurwa andu ayo na bumwe na gutigira kinya kwithirwe i maandamano bakubwithia nikenda kinya mutongeria wa mugongo Daktari William Ruto ona uma Igembe kwina thina. Kama tunavyoongea sasa, jana tulikuwa na mkutano wa amani, viongozi wa chaki, nilipigiwa simu usiku, nikaenda nikalala pale Isiolo. Nilikuwa natarajia nikute MCA pale, sikumkuta, maana hakuwa ameambiwa kati ya kuleta amani kati ya Borani na Wameru. Na tulipoongea, watu wa area wale tulikuwa na wao, wa Kiongo, walikuwa watu watatu. Walisema kulikuwa na mkutano Kiutine, na ikakubaliana ya kwamba zile mbuzi zilichukuliwa wakati wa Mheshimiwa Njoki zitarudishwa, na mpaka sasa hazijarudi. Ninathuguria atiri, ni uhusiano bwa kutoka bwithia mburi kithakeni. As you are speaking now, antu ba Nathu, watu wa Nathu ward, tumezika watu 10, na thaa hii kwina muntu mochari as we are speaking. Kanisa yangu mimi mwenyewe pale nimehudumu Mother Church pale. Nimezika mtu anaitwa Japhet, mfugaji, juzi ng'ombe zake, na alikufa na tukazika, ng'ombe zimechukuliwa. Sasa kijana mwingine hapo amepigwa risasi, amekaa kichakani siku tatu, ng'ombe zimekaa chini ya shamba hapo, hapo, hapo shamba chini siku nne. Na siku nne, baada ya siku nne, ng'ombe zinaonekana hapo, wafugaji wako hapo. Weru Weekend kuma Kiani, Igembe North, Peter Nicholas.